Wel, parhau mae'r Pencampwriaethau yn adrannau amrywiol y Gwartheg. Ni wedi gweld Pencampwriaeth yr Henffordd yn gynharach. Mae'r Gwartheg Duon Cymreig ar y ffordd. Ond Pencampwriaeth Gwartheg Charolais sydd gyda ni fan hyn ar hyn o bryd. Y fuwch enfawr yn erbyn y tarw ifanc Kevin Thomas. Sy'n berchen y tarw Kevin Thomas o Geredigion, Castell Newydd-Emlyn. Wel na, falle fod e'n Sir Gar hefyd, dibynnu pa ochr o'r afon yw e. Ond Kevin wrth gwrs yn wyneb cyfarwydd yma yn y sioe wedi cael gymaint o lwyddiant yma dros y blynyddoedd a llwyddiant mawr llynedd hefyd, a mae hwn yn darw a hanner. Yn darw ifanc, werth i weld. A'r fuwch enfawr yn ei herio fe. Y David Connolly o County Down yw'r beirniad. A fydd hi'n ddifyr i weld pwy sy'n mynd â hi, a mae e'n mynd am y fuwch! Y fuwch sydd wedi mynd â hi. Kevin Thomas yn mynd ar gil wobr. Felly'r teulu Corbett wedi mynd â hi. Chwythau hefyd yn wynebau cyfarwydd iawn yma yn y sioe fawr ar ffair eiaf. A ie, mae'n anodd pasio heibio. Buwch mor bwerus, mor gywir. Ac yn magu llo hefyd mor dda. Tipyn o anifel, ond llongyfarchiadau i Kevin hefyd am ei ymdrechion. Dosbarth gwych a cystadleuaeth a hanner. A dyma ni, prif Pencampwr y Gwartheg Charolais yn derbyn i Rosettes ag ati. Hey, many congratulations, what a cow! Thank you very much. Yeah, we had her here 2 years ago and she was reserve. And we had her up in the Yorkshire 10 days ago and she's champion up there. Yeah. So, yeah, she's doing well. She's come of age? I think so, yeah. Or what are your hopes for the big championship this afternoon? I just hope there's a tremendous show of cattle and the best piece wins. Well, that is a guarantee, isn't it, here at the Royal Welsh? It's going to be a tremendous championship. The quality's as good as anywhere in the country, obviously, isn't it? It's a tremendous show of quality. People put body and soul into preparing these cattle. Everyone puts the effort in, and we're just appreciative to be at the top. Many congratulations. She really stands out. Excellent cow. Thank you very much. Best of luck this afternoon. Pob lwc. Diolch yn fawr. A'i draw at Kevin wedyn y gil wobr. Kevin, llongyfarchiadau croeso gyda ti. Wy dda iawn. Diolch yn fawr i ti. Ddorol a hanner. O'n i'n mynd ar ifanc da, ti'n bod e fe? Oedd e'n junior champion a'r overall champion y males. A oedd y fuwch wedyn gyda ni yn ail i'r champion. A oedd hi mlaen wedyn gath hi'r reserve champion y females. Chi'n cael sioe dda yn barod? Sioe dda yn barod. Gwella, mae'n mynd i wella. Am yr wrthod fy mlaen. A wedyn sy'n gynharach, Cardi yw Kevin, ond wy'n mynd siŵr pwy ochr o'r afon. Wyt ti Cardi neu Sir Gar? Sir Gar. Nes i weid bod fi'n Cardi yn dweud, sa'ch fi? O, sy'n union. Ond llongyfarchiadau croeso. Diolch yn iawn i ti. Diolch am rhaglen dda, Ifan, achos mae fe i bobl sy'n edrych watsio'r program gytre, mae'n ffantastig. Mae fam a'n antis, fam yng Nghyfraith gytre, ti'n bod e? A Nanna ddenw'r fiwch, a Nanna enw yn fam, ti'n bod e? O, mor e ti. Mae'n falch gwybod bod pobl yn gwylio adre ac yn mwynhau. Diolch yn iawn i ti. Kevin, diolch i ti a dymuniadau gorau i chi. Diolch, boi.